Recording in progress. Rwy'ch chi ni gael gair bach o weddi cyn i ni ganu emyn fel hyn yma'n gilydd ar Sul y Blodau, Sul y Blodau, Sul yr ymdaith buddugoliaethol sy'n mewn yn Jerusalem. Dduw ein tad. Da ni'n cyflwyno hynna i chdi bore yma, ac yn diolch i chdi am gofal ohono ni hyd yma. Diolch i ti Arglwydd, dy fod ti hefo dy bobl lle bynnag yma. A da ni'n diolch i ti Arglwydd, dy fod ti'n sefyll yma yn plith ni, a da ni'n dywahodd di fod yn amlwg yn plith ni Arglwydd. I ti fod yn preswylio'n ymoliant ni, ac i ti ddangos i ni, mor bwerus, mor nerthol wyt ti, ac mor bwerus ydy y ffaith yn bod ni'n dyboli di hefyd Arglwydd. Fan hannu mwyn i ni gael yn defnyddio'n dy waith, bod ni'n gofyn y cyfan fel hyn yn enw Iesu'n Grist Arglwydd. Felly, beth sy'n gennym ni rhif 273. Dwi'n o fynd yn yr emyn yma, felly byddwch yn barod. Dwi'n Margaret yn barod, dwi'n am i ganu Hosanna, Hosanna, Hosanna i'r goruchafu. Hosanna, Hosanna, Hosanna i'r goruchafu. Dwi'n gyfarwydd ar gair yna, Hosanna. Y Duw sydd yn dod i achub, a moliant wedyn hefyd i brenu. 273. Salm yn dweud mae o enau plant bychain. Mae'r Arglwydd yn dymuno i moliant o'r. Mae'n diniwed, rhai sydd yn bodlon hoi'r moliant i gyd i'r Arglwydd. Mi ddarllen y Salm yma hefo'n gilydd i ddechrau. Salm rhif 8 i hi. Sylwi yn y fan honno. Fel mai. Moliant yn dod o enau'r Arglwydd, enau'r plant bychain yma. Fel y mae Iesu hefyd yn defnyddio'r adnod yma pan mae o yn cael ei orchymyn rwsut neu'n gymell i ddistewni y plant yn y deml. Felly gweld y Salm, yn adrodd fi hefo'n gilydd. O Arglwydd ei môr, mor ardderchog i'w derw ar y holl ddear. O soffais o'r goniant i'w fynefod. Godrais amddiffyn ac dynion o enau a blant. O gelyn ac iawn. Tafarn efo. Oer a ser a roedd yn lle. Felly yw ei godi i ti ei gofio. A teulu yn ôl i ti o farlu. Eto, eithos der ychydig i'r slawdu. A'i gorfoni a'r goniant ac anhygoel. Oes di awdurdod ar waith dywiol, ac osod popeth am ei cael. Defaid ac ychen i gyd, am ei miliau gwysion hefyd,
Adar y nefoedd a physgod y môr, a phoced sy'n tanio llwybrau dyfroedd. O arglwydd i'r môr, o'r ardderchog wyneb ar yr holl ddeall. Popeth i foddiannu Duw. Popeth sydd dan i awdurdod ac mae Iesu'n rhedeg ar y cyfan. Ni'n cofio bod Iesu wedi dod i mewn i Jerusalem ar Sul yma. Wrthyd, da ni'n mynd yn ôl dros yr hanes. Da ni'n edrych at yr ymdaith yna. Bydd i goleithus i mewn i Jerusalem pan mae Iesu'n dod ar ebol asyn. Byddwn ni'n methu cael gafel ar ebol asyn heddiw yma, a berig mae'r bas o'n wneud yn bach o lanast yn y mestri yna. Ond mae'n ambell i dde yn dod ag ebol asyn mewn trelar i ddorwliad ac yn dod ag bod drwy'r llwybr i lawr at yr allor yn yr eglwys felly. Mwyn arwyddo, fel y daeth Iesu i mewn i Jerusalem. Mae'n o'n dod felly ac yn cael i groesawu a palmwydd yn cael ei teimlo i flaen o a'r potiau a'r dillad. Plant y bobl yn mol. Ac yna, i dod i mewn i'r ddinas, a mae'n mynd yn syth i gyfeiriad y deml ac yn ôl Mathew, a mae o yn gwneud rhywbeth arbennig yn y fan hwnnw. Mathew 21. Pan ddaeth i mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi. Roedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? A tyrfaoedd yn ateb, proffwyd Iesu yw hwn o Nazareth yng Galilea. Aeth Iesu mewn i'r deml. A bwriodd allan bawb oedd yn prynu a gwerthu yn y deml. Taflodd i lawr byrdau'r cyfnewidwyr arian, a chadeiriau rhai o'n gwerthu colomennol. A dywedodd wrthynt, mae'n ysgrifenedig, gelwir yn hy i'r dŷ gweddi, ond yr ydych chwi yn gwneud yn odol lladron. A dyna a daeth deillio'n a chlotio'n atom y deml ac i chael hwyd. Ond pan welodd y brif offeiriaid ar ysgrifenyddion yr rhyfeddodau a wnaeth, a'r plant yn gweiddi yn y deml o sana i fab Dafydd, eithant yn ddig, a dwedasant wrtho. A wyt yn clywed beth yma'r rhain yn ei dweud? A tebodd Iesu, dwyf. Ond nid ydych erioed wedi darllen o enau babanod a phlant signo gyda'r perais fawr i ti wedi. Yna gadawodd Iesu fwy ac aeth allan o'r ddinas i Bethania a thryliodd y nos yno. Bendith diwedd y darllen yna gwrando o'n air hanes yr wythnos fawr yma, dechrau wythnos fawr, wythnos sydd yn arwain. Fel y gwyddo'n ni at y croesfeilio ac at yr bore Sul cyntaf yr wythnos wedi. Bore Sul y Pasg, bore Sul yr atgyfod. Dechrau'r cyfan i gyd, mae Iesu yn dod i mewn i'r deml. Mae'n rhaid yn gamol o. Mae'r ysgrifenyddion a'r Pharisïaid yn dweud wrtho fo am ei distewi. Rwy'n chi'n ysmygu pa fath bobl oedd yn rhain. Yn dweud wrth gorchymnu i'r plant fod yn ddistaw felly, ddim am i'r rheini roi moliant. Ac yn ysgrifennu ni yn atgoffa o eiriau y Salm. Dyw yn codi moliant o gwyth plant yma na chi. Dyn ni'n eisiau gweld plant eto yn moli'r arwydd ac yn dod ac yn hoi i hynny. Fel ymwneud y fan yna, os ydych chi'n dal i rannu'r sgrin, Iesu'n dal i lanhau y Deml. Gen lun o'r canol oesoedd, Iesu'n troi i fyrddau. A'r bobl yn ffoi a'r anifeiliaid yn mynd ar hyd a lled. A llun mwy diweddar gan Peter Cohen, dwi'n meddwl di enw, llawer o ddelweddau o'r Efengylau a ddelweddau yn artist Cristnogol. Iesu mewn siwt, offeiriad mewn coler gron.
y rhai sy'n cael ei bwrw allan yn nillad yn hoes Nineb. Yn arwyddo bod Iesu eto yn glanhau i eglwys ac yn glanhau i bobl mwyn defnyddio. Mi edrychwn ni ar yr hanes yma eto. Hanes dechrau y wythnos fawr a'r hyn mae Iesu'n ei geisio ohono. Ond mi gawn ni air bach o weddi ac yna mi ganwn ni yn ymhellach. Mi gawn ni fod yn hynny i'r arglwydd yn rannu gweddi'r tîm. Wrth ni wedi. Mae'r trwyddeinwr mor ardderchog i'w ddefnydd ar yr holl ddyddiau. Dyn ni'n diolch i ti arglwydd yn bod ni'n gallu dyfodiannu di efo'n gilydd yn y fan yma y bore. Diolch i ti arglwydd bod ti wedi gosod yn calonau ni. Anwydd i roi clod i chdi. Anwydd i roi diolch i chdi. Fel hyn yn wyt ti wedi bod i ni yn bersonol arglwydd yr hyn dyn ni wedi gael yr wythnos diwethaf yma. Yr arweiniad wyt ti wedi roi i ni. Mae yma sydd yn agor o'n blaenau ni wrth i ni feddwl am wythnos y Pasg. Wrth i ni fod yn dydlodfori di, da ni diolch i ti bod ar ein dydlodfori di sydd eto ddim yn rhannu'n yn hamgylchiadau ni, sydd ddim yn mwynhau'r pethau da ni ddim yn mwynhau ac yn eto yn gallu rhoi mawr i chdi. Dwi'n gwybod arglwydd sut y bydden ni'n ymateb os bydden ni yn colli bod ddim yn gorfod ffoi oherwydd bod yn cartrefi'n cael ei bomio neu oherwydd nad oes yna ddim gobaith a ddim dyfodol i ni yn y man yr ydyn ni wedi byw yn efo ar un oes. Arglwydd, diolch i ti ymhlith yr heini sydd yn ffoi eto yn Ukraine, yn dioddef yn y fan yno. Ac iawn gwledydd eraill yn dioddef newid arglwydd ac yn ceisio bywyd gwell. Bod yna roi eto'n dyfodiannu di ddyn. Bod ti yn benithio Cynarfel i moliad ystod. Ac yn arwain o'i blaenau ac yn ei benithio nhw'n parthus. Dwi'n diolch i ti am gofal felly ohono ni. Gofyn i ti yn gwneud hynna yn weision darostyngiedig, gwylaidd fel y rwy ti wedi ddangos i ni ar roi esiampl i ni. Pan hynna i fod yn dangnefedwyr arglwydd ym mhob man yr wyt ti'n galw ni fod. Rhai sydd yn ceisio dy heddwch di. Yn teuluoedd ac ymhlith ac ar ymhlwydydd, yn eglwysi ac yn y cymunedau arglwydd ac yn y gwledydd ac yn y byd. Eisiau dy heddwch di. Osod tanebeth sydd yn dod at i bobl. Rhenni y brenhinoedd. Yn gofyn i chdi gael dy le arglwydd. Ac i genhedloedd dyddiau, arweinwyr byd, allai troi a bod yn dilyn dy esiampl di yn wylaidd gyfrifol, yn gwasanaethu arglwydd, ac yn darostwng i hunain mewn gwasanaeth i eraill. Boed arweinwyr yn gwlad yn hunain yng Nghymru felly, ym Mhrydain, yn Ewrop, ledled deuar arglwydd. Boed arweinwyr y gwledydd, cymryd i esiampl o ddiwrthad ti ac yn darostwng i hunain gyfrifol. Ddiwein tad. Cyflwyno i ti'r Sul arbennig yma felly, eglwys di yn pob man lle byddag yma i bobl yn cynnyll hyn. A gofyn i chdi fod yn ei ceithwyr. I chdi fod yn teyrnasu, ac i chdi fod yn preswylio yn ei mawr. I chdi fod yn barod i'w bendithio ac i'w osodi nhw ac i'w nerthu nhw ac i'w grymuso nhw'n dywaith. Mae'r cyfnod pandemig a trafferthion sydd yn y byd ni arglwydd wedi blino ni ar llethu. Dangos i ni arglwydd. Eto dy fod ti ar waith yn y brithyn. Bod genna ti wasanaeth i ni gyflawni. Dy fod ti am yn defnyddio ni yn ei rannu gobaith a thgariad a thlyweddydd y byd ma sydd ohoni. Cyflwyno da pawb sydd ar meddwl i chdi. Clywed sôn am y rhai sydd yn
yn yr ysbyty. Ydych chi fod yn gwylio yn cwmpas nhw arwydd, i diogelu nhw, cael yn ogi ac yn ei codi nhw i fyny arwydd, i bendithio nhw yn helaeth. Diolch dros bawb sydd yn gofalu hefyd arwydd, bawb lle mae yna ofal ganddyn nhw dros eraill a bydd wedi rhoi y gynhaliaeth i fynd wrthau hefyd arwydd. Diolch dros bawb lle mae yna bwysau, herwydd bwysau gwaith, Covid, sydd beth bynnag sydd yn achosi'r bwysau hwnnw. Bydd wedi wyliau yma, tangnefeddu arwydd gynorthwyo, bwyso arna chdi, ac ar symlrwydd yna sydd yn gael yno ti, bod ti yn rhoi fy nerth, yn rhoi y gymorth i dy hun, y bynnag o'r adroddiadau arwydd. Gofyn y pethau yma, gyd yn denw i arwydd Iesu, brenin y brenhinwr, a ddaeth at ei bobl, sydd eto yn dod ato. Bydd ei goleithus sydd am y glanhau i Deml. Wrth i ni rannu patrwm o weddi'r o'r Iesu i ddisgybio yn arwydd. Ein tad. Sacti. Ystyr gwared ni'n arfi, yn sero tiwys, ac o barod, yn sysmau. Fe ganwn ni i Frenin 308 a dipyn mwynhau dipyn o'r llawenydd yna dar i'r dorf i fwynhau wrth groesawu Iesu i mewn i'w plith nhw ar y sul cyntaf yna, diwrnod cyntaf o'r wythnos yn Jerusalem sy'n palmwydd sy'n blodau. Llawen hawn, cyd lawen hawn, a dyfod Iesu Grist dim byd. Yw'r gair Duw cariad arian, yw'r gobaith i ni gyd, haleluia, llawen hawn, cyd lawen hawn, a dyfod Iesu Grist dim byd. 300 a gwyd. Oh,
gallwn ni ond dychmygu'r cynnwr fyna oedd yn Jerusalem wrth Iesu ddod i mewn ar yr eglasun yma. A'r thorfeydd yn cael ei cymell i sylwi ar y hyn yn digwydd a'r ddinas i gyd yn cael ei cynhyrchu drwyddi hi. Mae'n dod rhyw ddinas fler ydy Jerusalem, nôl y son, dwi'n di bod yno, yn hyn, o'r strydoedd yn hen, yr hen damned yna. Ac yma'n mynd ar hyd y garled, felly does e ddim rhyw gynllun arbennig fel sydd mewn trefi sydd wedi gynllunio fel Paris ac ati lle mae gennych chi'r rodfeydd yma'n mynd i fyny at y llefydd pwysig a doedd ddim rhyw rodfa arbennig i fyny at y deml chwaith o rhaid chi rhyw ffeindio'r deml rownd y gornel er bod hi'n anferth o le. A'r newedig y deml yma oedd wedi chodi rwan ac oedden nhw'n dawrthu ar y deml yma. Herod flin, Herod drwg, Herod y Seicopas, galwch o beiliciwch chi, ond oedd o'n adeiladwr ar ddechrau. Wedi adeiladu llawer o ddinasoedd yn Israel ac wedi adeiladu'r deml yna. Yn dangos i'w ddirdod oedd hi'n anferth. Cofio'n iawn, wedi dros 40 hectar, a mae hynny, gymaint ar ffarm ac o adres do. Yn dir i gyd ar gyfer y cyrtiau a'r llefydd cyfarfod yma ac wedi godi i fyny costau wedi bod yn anferth. Fwy o lawer na'r deml oedd wedi bod cynt, oedd honno wedi cael ei chwalu am mwyn codi hon ac oedd yr un cynt wedi cael ei chodi, os cofiwch chi, yn hyfnod Nehemia ac Esra pan ddaethon nhw'n ôl o Babylon ac wedi oedi dipyn ac wedi chodi hi'n y diwedd oherwydd bod gan bobl galon i weithio. Ac yr oedd yr un wreiddiol wedi chodi gan Solomon ac oedd y dent yno arfer y tabernacl yno gan Dafydd. Yn yr un fan, derbyn hyn a'r peth wedi sbrolio allan ac yn anferth ac yn cael ei gadw yn lan i gyd. Dychmygu'r strydoedd bach yna a bobl yn byw am enod yn taflu tir o bwysau'r stryd ac ati a dyn ni'n gwybod yn ôl yr arfer fel mae Iesu yn mynd ati olchi traed y disgyblion y noson hynny cafodd o trefnodd ei gael swper ola gyda'i ddisgyblion. Mae'n mynd ati olchi traed. Oherwydd oedd angen olchi traed. Oedd o'n le bytyr. Oedd o'n le swnllyd. Oedd y faw yn y gallion yno. Ond, oedd hyn yn cael ei chadw sbontes. Yn lan. Felly, yn cael ei sgubo ac chymod o'n dipyn go lew o bobl yn cael ei cyflogi yn y fan honno i fod yn neud yn siŵr bod y deml yn lan, yn cael ei redeg yn iawn, a bod yr addoliad yn digwydd draw yng nghyntedoedd y deml i hun ac i mewn yn y deml yn weddus mi roedd yna bod y synau yma'n dod ac yn codi o'r fan honno. Sŵn trwmpedau, sŵn rhyw ddurnuron, salmau yn cael ei canu gan y lefiaid. Sŵn wyn yn rhoi i bref ola, felly cyn i lladd. Mae'n synau felly yn yr cyffiniau o gwmpas y deml. Ac i'r fan honno, y mae Iesu'n mynd yn syth. Dwi'n stopio hyd y ffordd, i brynu rhywbeth yn y siop, neu galw heibio rhywun am mynd. Nid i ffordd yn syth i'r deml, mae nad ydy'r ffordd ddim yn syth. Mae o'n mynd i'r fan honno. A mae Mathew yn dweud i fod o wedi mynd ati yn syth i lanhau y lle. Mae yr efengyl eraill yn sôn am amseriad gwahanol. Mae o leia wedi digwydd erbyn di Mawrth, falle bod wedi dod yma ac wedi dod yn ôl wedyn, ond mae Mathew yn dweud bod o wedi mynd ati
yn syth i lanhau y lle. A angen o lanhau a'r lle mor lan, a'r lle mor stockless. Chi wedi cael mold spring clean, wedi bod yn rhan ohono fo, o gwbl. Ond, dwi'n feddwl bod yn lawer o rubbish wedi cael ei hel. Yndi. Bydd y lle'n lan barod, ond nid y glanhad yna. Mae Iesu'n ei roi i'r lle. Ond mae o'n glanhau yn ddyfnach bwysig yn dydyn. Mae'n mynd ati i lanhau yr hyn, nid yr hyn sy'n ei weld yno, yr hyn sy'n digwydd yno. Ac mae o'n arwydd o lanhau dyfnach rys hefyd. Mae'n bynnag mor ddim yn yr hoffech i fynd â glanhau. Mae Iesu'n arwyddo'r glanhad yna yn y fan yma wrth iddo fo ddod. Ewn i'r cyntedd yma, cyntedd allanol y deml, lle oedd yna lefydd i gyfarfod, lle oedd o'n mynd i fod. Gweddill yr wsnos tan yn Mercher yn dysgu. Dyma lle oedd o'n mynd i fod. Felly mae'n eisiau gosod y sir, mae'n eisiau clirio lle iddo fo ei hun. Mae'n eisiau glanhau y lle mwyn i ddefnyddio fo ei hun. Yn cyntedd yma lle roedd yr anifeiliaid yn cael ei gwerthu. Roedd y pres yn cael ei gyfnewid. Oherwydd, iawn, ynddo? Allech chi ddim defnyddio pres yr Ifeiniad, noffi'r Ifeiniad. Rhaid yn nhw gael ei pres i hunain. Ac wrth newid y pres yna, mi roedd yna dwyllo yn digwydd, ac mi roedd yna fargeinio yn digwydd, pa ret oedd ore, felly bod hwn yn y fan yma roi gwell rets na'r cyfnewidiwr arian oedd yn y fan acw. Fatha gyma'r post office yn rhoi gwell rets i chi na'r travel agent arall, felly. Ac Iesu yn gweld hyn i gyd. Wel, mae'n rhywbeth o'i le yn y fan. Mae'n beth naturiol yn digwydd. Mae'n beth oedd yn digwydd. Mae'n beth angenrheidiol yn y fan yma, bod neu fasnach yno. Pobl angen hynny'r anifeiliaid. Mae pobl angen bod yn cyfnewid arian. Mae pobl angen, mae'n siŵr yn y gift shop yno hefyd. Bod i werthu pethau yn mynd adref o'n nhw i gofio bod nhw wedi bod. Mae'n bod yn hynny. Oedd yr addoliad yn digwydd mewn man arall. Digon pell i ffwrdd, a digon gweddus. Felly. Oedd beth yn mynd ymlaen yn y fan yma. Ddim yn effeithio beth yn digwydd yn y fan acw. Yr addoliad acw. Ond ydy Iesu ddim yn gweld ti felly na. Ddim yn gweld pethau mewn categories a compartments o ran yn haddoliad. Bod ni'n rhoid yn haddoliad yn y fan yma'n saff. A bod ni'n gwneud yn busnes efo'r byd yn y fan yma. Ddigon pell o ddiwrtho fo. A bod ne'n lanhau o gwmpas. A bod y ffaith bod y deml yno yn rhyw fath o sancteidio'r hyn oedd yn digwydd yno, a'r masnach oedd yn mynd ymlaen. Ac yn cael ei lanhau yn hynny o beth yn y fan oedd yn cael ei gynnal. Mae Iesu'n gweld hwnna'n fanau, masnach yna. Cyfnewid, prynu, bywyd dydd i ddydd. Yn gweld o'n perthyn i'r addoliad yn digwydd yn y fan yma. Y moliant oedd yn cael ei roi i ddydd. A'r aberthu oedd wedi i ordeinio i ddigwydd, a'i orchymyn i ddigwydd yn y deml i ddyn. Dio ddim yn ysgaru'r ddau beth oddi wrth i gilydd. Ac mae o'n dod yn y fan yma i gyfannu'r cwbl eto rwsyd. Ac i wneud pob peth yn newydd. Mae'r hyn y mae o'n wneud yn arwydd o'r peth newydd yna. A mae o ar ddod i'w gyflawni. Achos gwneud peth newydd ydy bwriad yr arglwydd. Ond nid edrych yn ôl,
fel yr oedden nhw ar y Pasg yma, yn edrych yn ôl yn Jerusalem. Yn dathlu'r Pasg, yn edrych yn ôl at yr Exodus. Y ffaith bod nhw wedi cael eu gwared o'r aifft fel cenedl. Bod yna gannoedd o filoedd wedi dod allan o'r aifft bosib iawn. A drwy'r môr coch ar y digwyddiad ddisgiol yna, wedi gofio rwan, ac i'w gofio am byth ac fe'r ddewon yn barhau, i'w gofio fo, yn gwybod yr hanes, proses wedi arwain ar y blaen, ar i'r sych drwy'r môr coch. Cafodd nhw i drefnu, i gael dathlu bryd y Pasg, ac i aberthu oen, ac i wyta hwnnw. O i fewn i ffiniau'r ddinas os ydym nhw wedi dod i'r ddinas ar gyfer yr hwyl. Dyna oedden nhw'n dan yn dathlu. Mae Iesu eisiau gwneud rhywbeth newydd, ac mae hyn yn arwydd, ac mae hyn sy'n digwydd yr wythnos fawr yma'n arwydd o'r peth newydd yna. O'r glanhad yna, o'r cyfamod newydd sydd yn cael ei sefydlu. O'r cytundeb newydd ac o'r gras sydd yn cael ei rannu gyda'r byd o'r newydd yn Iesu Grist. Ac nid yn unig mae o'n gwneud yr hyn sydd yn newydd, mae o hefyd yn gwneud yr hyn sydd yn well, fel mae awdur y llythyr at y Hebreaid yn sôn o gan Iesu, weinidogeth ragorach. Nid unig newydd, ond gwell hefyd. Ac fel bydd o'n cael ei gyhuddo yn y man, o fod eisiau dymchwel y Deml. Dyna un o'r cynyddiadau sy'n dod yn ei erbyn o, a mae'n cael ei ddedfrydu farwolaeth a Caiaffas yr archoffeiriad, y Deml yn golygu popeth iddo fo ac i'r system grefyddol i ddefnydd. Mae'n clywed dystiolaeth bod Iesu wedi dweud bod o am ddymchwel y Deml ac yn tridiau i chyfodi hi yn gweld bygythiad i'r system ac i'r Deml. Ond yn gwirionedd, dweud yma Iesu sôn yr oedd am Deml ei goff. Felly, dyn ni'n cael gwybod yn y treial yna ger Don Caiaffas cyn iddo nhw fynd yn ôl at Pilat. Sôn amdano fo ei hun. Oherwydd i fod ei hun yn gweld ei hun, fel y Deml newydd. Fel yr un sydd yn ganolbwynt ac yn ffocws addoliad i bobl ac yn tynnu pawb ato ei hun. Yn unig fod yn rhan o'r Deml yna, ac yn unig fod yn Deml i'r ysbryd glân yn mewn i rannu hefo ni. Y mae ydy yn fygythiad i'r Deml. Sôn yr oedd o am Deml i goff. Ac mi fydde'r Deml ymhen rhyw 20 mlynedd eto. I gwychder yn cael ei chwalu yn llwyr. Mae anoch chi sydd wedi bod yno bellach, does yma ond rhyw un wal ar ôl, the weeping wall, wailing wall, yn Jerusalem. A'r meini anferth yna, fwy na'r piano yma, anferth. Stwffio ei gweddiau mewn i'r craciau yna. Dyna hynny sydd ar ôl o'r gwaliau Deml yna. Maen nhw'n wylo amdani hi eto. Mae'n Deml newydd i orfoleddu ynddo. Mae Iesu wedi dod a sefydlu trefn newydd, trefn sydd yn well felly. Trefn sydd ddim yn canoli ar system grefyddol, ond yn canoli ar berthynas bersonol hefo yr arglwydd Iesu. Fod i'r aberth, doedd hun ydy'r aberth perffaith unwaith a thros byth, dros bechod y byd. Ni dros bechoder bobl ar y pryd, ar y diwrnod hwnnw, y rhai oedd yn digwydd dod yno, wedi prynu'r anifeiliaid. Dros dro felly, o dros byth yn adgreth unwaith am byth o'i ddigon. Ac fel ydy sylwi ar bobl
mewn llefydd cyfoesog yn prynu rhyw dau oherwydd y plot o dir maen nhw arno fo. Mwyn cael codi tŷ gwell, tŷ mwy, tŷ newydd. Gwyn Abersoch. Ac mewn llawer o lefydd eraill, copio'r hen i lawr mwyn codi adeilad gwell. Wel, arwyddo'r tynnu lawr yna mae Iesu yr hyn oedd ddim i fod i barabus. Ac arwyddo i fod o'n cynnig rhywbeth gwell, mwy arhosol, mwy perthnasol, agorach i ni na dim oedd wedi wneud o'r blaen. Felly, mae o'n cael ei gredyddo, sôn o ddeud o gwrs y deml. Mi fydde'r deml yma'n dod i lawr yn yma. Ac mi fydde, mae hyn yn arwydd o hynny. Ac mae'r ffaith bod llen y deml ar y dydd Gwener pan mae Iesu yn marw ar y groes, bod honno'n cael ei rwyddo. Llen mawr trwm yma oedd y gwahanu, arwyddo'r gwahaniaeth rhwng Duw, cystegr, sanctiddiolaf. A hyd yn oed yr offeiriad sôn am y bobl, sôn am y cenhedloedd gwahanol. Merched dynion mewn cyrtiau gwahanol a cenhedloedd mewn cyrtiau eraill dros y lle i gyd. Mae'r llen yma'n cael ei rwyddo. Top i'r wilod yn arwydd bod y gwahaniaeth wedi mynd, bod y peth newydd yma wedi wneud, bod Iesu wedi yn cymodi ni hefo Dduw, wedi maddau ni'n ddeud, wedi gwneud yn perthynas newydd fywiol y bosib. Canoniau efo ac i ni wneud os y dod at Dduw. Yn ei wisgoedd ef o ogoniant, yn ei wisgoedd ef o gyfiawnder hefyd. Pigiwch a chyd yn ffurfio ar byd hwn, mae Paul yn ei ddeud wrth yr Efengyl. Pigiwch a bod yr un fath ar byd yma. Ond bydded i chi gael eich traws ffurfio adnewyddu o ddydd i ddydd. Cael yn adnewyddu o ddydd i ddydd. Wrth i ni aros yn resenoldeb yr adnewyd, wrth i ni fod yn aros yn iair ef. Ac mae Iesu ddim dymuno ar gwahanu. Mae'n dymuno ar ein bywydau ni hefyd fod yn un o foliant sydd o ef. Bod yr un fath a'i gilydd a bod y Hyw sydd yma ar y Sul, yr un fath ar Hyw fydd yn mynd yn ystod yr wythnos i fannau eraill. Hyw fydd efo'i deulu ac ati. Mae eisiau ni fod yn un person. Ddim yn gosod yn aill beth ar wahân. Masnach yn fyw o ddydd i ddydd, bod ni'n accommodetio'r byd da ni'n byw ynddo fo. Ond bod ni ddim yn cael yn cydymffurfio ar byd yma. Bod ni'n dod yn debygach Iesu Grist i hyd, a bod yn fywyd ni gyd yn fywyd o foliant, fywyd o glod i'r arglwydd, y bywydau sydd yn dangos goleuni yr arglwydd i eraill. Sut i gallwn ni wneud fath beth? Mae'n amhosib, ydy? Mae'n amhosib. I ni fod yr hyn yma Duw am i ni fod mewn gwirionedd. I fod yn debyg i Iesu i hyn. I fod yn gwbl unfrig bob amser. I roedd yn yr arch yna, yn y lle sanctiddiolaf, arch y cyfamod. Fe gorchymyn oedd yn ni, gorchymyn cyntaf yna. Trefoli'r arglwydd dy Dduw. Trefoli neb ond yr arglwydd dy Dduw.
Efo'n unig a foli. A fod i ti ddiniau eich yn ron. A foliad ni, ffocws ni fod yn unig ar yr ardd. Iesu'n gwneud hynny bosib. Oherwydd bod i'r un sydd wedi gorchfygu'r byd i dyn ni'n byw ynddo. Yn y byd fe gewch o'r ffrymder. O'ch chi'ch blino, meddwl. Ond codwch eich calon. Fi wedi gorchfygu'r byd. Meddwl wrth i ysgol. Dyna'n gobaith ni. Dyna sut mae'n bosib i ni fyw yn bywydau i'r adrwydd. Oherwydd i fod wedi gorchfygu'r byd. Dyn ni'n byw yn y byd, dyn ni'n rhan o'r byd, dyn ni'n gorfod gwneud y pethau dyn ni'n gorfod i wneud. Dyn ni'n gwneud yn accommodation bach bob dydd. Dyn ni'n gorfod meddwl, un yn iawn. Ydy hyn yn gywir. Ydw i'n rhoi y droed orau ymlaen. Mae penderfyniadau bob dydd. Boed yn wybod bod yr arglwydd Iesu wedi gorchfygu'r byd. Bod nhw'n holi ac yn rhannu i fuddugoliaeth. Gorchfygu'r byd ar y groes. Yn costio nhw'n wneud hynny. Popeth ac yn hwystro. Popeth sydd yn bwrw ni lawr. Yn gwanio ni. Yn rhyddhau ni i'w wasanaethu ef. Yn rhoi exodus newydd i ni. Felly yn mynd a'i arddoli ef. Felly bod am bywydau yn gyfan yn ei arddoli ef. Ac i ni na adeiladu y bywyd ar y graig yma. Graig, nôl yma, Iesu'n dyfynu fel man arall. Mae'n awrthodol yr adeiladwyr. Y faith yn faen y gofod. Graig yma ydy yr arglwydd Iesu. Dwi'n adei'n bywyd arno ef. Mae'n moliant yn unig iddo ef. Yn bywydau iddo ef. Herwydd i fod ef wedi gorchfygu'r byd. Hannu wedi gofod. Gawnder hefo bobl. Wedi ni wybod yr fuddugoliaeth yna, y Pasg yma. Wedi ni ganoli ar yr arglwydd Iesu ac ef yn unig y Pasg hwn, a rhoi y moliad i gyd. Yn mwyn ef. Wan te, ni ganol ni am y ffynnon sydd yn glanhau ni. Glanhad yna sydd yn agor i ni ar y groes i ni. 5-3-1. Caned nef a deiar lawr. Fe gael ffynnon. Rowchi, cychaduriaid mawr, glai wynio. Yn y ffynnon gyda hwy, unau molcha, i ganaf byth tra hwy. 5-3-1. Oh
Glanhau ni ar gwyl nôl dy air. Debyg Crist, symud popeth sydd yn rwystr yn omnau, a hon yn moriant yn llwyr i chi. Ni rannu'r bendith o'r Crist. Fas sy'n harbryd Iesu Crist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a hon yn ariannol. A hon, hyd byth,